Scherzo para un elfo. Delicada criatura, no deseo a mi voz que turbe el embeleso amarillo del bosque, tu elemento nativo, por los troncos oscuros sustentado hasta el cielo. Yo quisiera, por este atardecer traslúcido, denso tal un racimo, trazarte huella o forma, pulsando ramas, hojas, tú con el viento en duda. Difuso aroma, vagas con paso gris de sueño, te pierdes en la niebla que exhala del estanque pensamiento gracioso de un dios enamorado. Inspiras todo el aire, bajo tu magia abre como una flor tan libre el deseo del hombre con un alto reposo que alivia de la vida. Siempre incierta, tal eco de algún labio a lo lejos, entre aliso y aliso de nórdica blancura, vibra tu esbelta música y en un fuego suspira. ¿Acaso el amor pesa a tu cuerpo invisible y sus burlas oscuras sobre el mundo recuerdan en ti anhelo eterno, a nosotros efímeros? Sonríe, dime, canta, si eres tú ese arrebato que lleva hojas ardientes, dejos de tu guirnalda, con pasión insaciable a realizarse en muerte. Mueres tú también, mueres como lo hermoso humano, hijo sutil del bosque. Te aquietas por el musgo, callas entre la niebla, alguna nube esculpe, iris de leve nácar, tu hastío de los días. Aún creo ver tus ojos, su malicia serena, tras las desnudas cimas, por el aire profundo y ya frío, con la noche que imperiosa se alza.
soñando la muerte. Como una blanca rosa, cuyo halo en lo oscuro los ojos no perciben, como un blanco deseo que ante el amor caído invisible se alzara, como una blanca llama que en aire torna siempre la mentira del cuerpo, por el día solitario y la noche callada, pasas tú, sombra eterna, con un dedo en los labios. Vas en la blanca nube que orlándose de fuego de un dios es ya el ala transparente. En la blanca ladera por el valle donde velan verdes lebreles místicos los chopos. En la blanca figura de los hombres de vivir olvidados con su sueño y locura. En todo pasas tú, sombra enigmática, y quedamente suenas tal un agua a esta fiebre de la vida. Cuando la blanca juventud miro caída, manchada y rota entre las grises horas, cuando la blanca verdad veo traicionada por manos ambiciosas y bocas elocuentes, cuando la blanca inspiración siente perdida ante los duros siglos en el dolor pasados, solo en ti creo entonces vasta sombra, tras los sombríos mirtos de tu pórtico, única realidad clara de este mundo. Thank you.
Alarra con unas violetas, 1837-1937. Aún se queja su alma vagamente el oscuro vacío de su vida. Mas no pueden pesar sobre esa sombra algunas violetas, y es grato así dejarlas, frescas entre la niebla, con la alegría de una menuda cosa pura que rescatara aquel dolor antiguo. Quien habla ya a los muertos, mudo le hallan los que viven. Y en este otro silencio, donde el miedo impera, recoger esas flores una a una, breve consuelo ha sido entre los días cuya huella sangrienta llevan las espadas por el odio cargadas con una piedra inútil. Si la muerte apacigua tu boca amarga de Dios insatisfecha, acepta un don tan leve, sombra sentimental, en esa paz que bajo tierra te esperaba, brotando en hierba, viento y luz silvestres, el fiel y último encanto de estar solo. Curado de la vida, por una vez sonríe, pálido rostro de pasión y de hastío. Mira las calles viejas por donde fuiste errante, el farol azulado que te guiara carne yerta al regresar del baile o del sucio periódico. Y las fuentes de mármol entre palmas, aguas y hojas, bálsamo del triste. La tierra ha sido medida por los hombres, con sus casas estrechas y matrimonios sórdidos, su venenosa opinión pública y sus revoluciones más crueles e injustas que las leyes, como inmenso bostezo demoníaco. No hay sitio en ella para el hombre solo, hijo desnudo y deslumbrante del divino pensamiento. Y nuestra gran madrastra, mírala hoy deshecha, miserable y aún bella entre las tumbas grises de los que, como tú, nacidos en su estepa, vieron mientras vivían morirse la esperanza y gritaron entonces, sumidos por tinieblas, a hermanos irrisorios que jamás escucharon. Escribir en España no es llorar, es morir, porque muere la inspiración envuelta en humo cuando no va su llama libre en pos del aire. Así, cuando el amor, el tierno monstruo rubio, volvió contra ti mismo tantas ternuras vanas, tu mano abrió de un tiro roja y basta la muerte. Libre y tranquilo quedaste en fin un día, aunque tu voz sin ti abrió un dejo indeleble. Es breve la palabra como el canto de un pájaro, mas un claro jirón puede prenderse en ella de embriaguez, pasión, belleza fugitivas y subir, ángel vigía que atestigua del hombre, allá hasta la región celeste e impasible. Thank you.
sentimiento de otoño. Llueve el otoño aún verde como entonces sobre los viejos mármoles, con aroma vacío abriendo sueños y el cuerpo se abandona. Hay formas transparentes por el valle, embeleso en las fuentes, y entre el vasto aire pálido ya brillan unas celestes alas. Tras de las voces frescas queda el halo virginal de la muerte. Nada pesa, ganado ni perdido. Lánguido va el recuerdo. Todo es verdad, menos el odio, yerto como ese gris celaje pasando vanamente sobre el oro, hecho sombra iracunda. Lamento y esperanza. Soñábamos algunos cuando niños, caídos en una vasta hora de ocio solitario, bajo la lámpara, ante las estampas de un libro, con la revolución. Y vimos su ala fúlgida plegar como una mies los cuerpos poderosos. Jóvenes luego, el sueño quedó lejos de un mundo donde desorden e injusticia, hinchendo oscuramente las ávidas ciudades, se alzaban hasta el aire absorto de los campos. Y en la revolución pensábamos, un mar cuya ira azul tragase tanta fría miseria. El hombre es una nube de la que el sueño es viento. ¿Quién podrá al pensamiento separarlo del sueño? Sabedlo bien vosotros, los que envidiáis mañana en la calma este soplo de muerte que nos lleva pisando entre ruinas un fango con rocío de sangre. Un continente de mercaderes y de estriones al acecho de este loco país está esperando que vencido se hunda solo ante su destino para arrancar jirones de su esplendor antiguo. Le alienta únicamente su propia gran historia dolorida. Si con dolor el alma se ha templado, es invencible. Pero como el amor, debe el dolor ser mudo. No lo digáis, sufridlo en esperanza. Así este pueblo iluso agonizará antes, presa ya de la muerte, y vedle luego abierto, rosa eterna en los mares.